Nuestro siguiente invitado tampoco puede parar de crear. Es un escritor de nuestra tierra, de nuestra región de Murcia y además paisano de mi pueblo, de Las Palas de Fuente Álamo. Así que con todo el gusto del mundo os presento a don Juan Carlos Menchón y a su literatura, sus libros y su obra, que quiero que conozcáis todos con todo el gusto del mundo. Juan Carlos, bienvenido a la jungla, ¿cómo estás? Hola Javi, buenos días, muy bien, encantadísimo. Juan Carlos, nos encanta saber qué estás creando, escribiendo. Háblanos de tus libros, a qué público van dirigidos y sobre todo qué contenidos y títulos que vayamos ya pidiéndolos en la librería para leerlos este verano, o en otoño o en invierno. Sí, pues mira, yo el título de la saga, porque es una saga de libros, una colección de libros, en principio son 3 libros, Vive como sueñas. Yo lo dirijo no es para todo el público realmente, yo lo dirijo a cualquier persona que quiera responsabilizarse de lo que le está pasando en la vida y poder explorar aquellas cosas que muchas veces vamos en automático y no sabemos para dónde tirar, no sabemos qué decisiones tomamos, no sabemos por qué estamos con la pareja que estamos. Entonces esa es un poco la finalidad, el poder llevar a la persona a poder descubrir pues eso que le está limitando, que le está condicionando y no sabe por qué. ¿Y llevan por título la saga exactamente? Sí, la saga es Vive como sueñas y ahora mismo pues la primera parte de la saga son 3 libros. El primero es Vive como sueñas, el segundo Vuelvo a nacer y el tercero pues Un lugar para soñar despierto. Yo sé, Javi, que esto puede sonar así como cuento para niños, una fábula, pero no es así. Realmente lo que plasmo es una formación de transformación personal hecha a papel, de toda la experiencia que puedo llevar, ni mucha ni poca, sino una experiencia, y eso lo he querido aportar a la saga, a la lectura, porque no son libros de lectura únicamente, sino son de estudio, de subrayado, de recortado, de exploración, y con ejercicios también prácticos muy sencillos, porque creo que hay que conectar con la facilidad, y más con los tiempos que están ahora mismo aconteciendo. Vaya, además libros que te pueden enseñar y ayudar en tu día a día en unos momentos complicados como los que estamos todos atravesando y que gracias a Juan Carlos Menchón, pues con esta trilogía, me atrevo a llamarlo trilogía, seguro que se nos va a hacer todo menos cuesta arriba. Vive como sueñas. El segundo y tercer libro, ¿están ambos o están los 3 en la librería ya a la venta o en poco espacio de tiempo estarán? Sí, están a la venta ya en mi página web, en librerías estamos poco a poco conquistando librerías, claro. Y en Amazon ya prácticamente también está. Y Juan Carlos, ¿cuál es tu página web para que los oyentes te vayan buscando, conociendo y hagan ese pedido? Sí, mi página web es juancarlosmenchoncisneros.es. Y ahí simplemente, pum, descargas el libro y en 2-3 días llega a casa. Sí, exactamente. Ahí pincha el libro que quieres, o bien por separado, o bien la saga. Ya tiene que saber el oyente que el comprometerse con la saga completa tiene premio. Es decir, ¿qué quiero decir? Que una persona que se compromete con su desarrollo a mí me motiva a escribir más libros, con lo cual, si consigues la saga completa, pues tienes como un tipo de descuento, donde prácticamente un tercer libro te sale prácticamente gratis. Juan Carlos, ¿desde qué edad tienes ese don de poder escribir, de saber qué quieres escribir y de empezar ya a redactar negro sobre blanco? Pues mira, Javi, a mí sinceramente nunca me ha gustado la lectura. Yo soy trabajador social y de la universidad he hecho todo lo que se supone que hay que hacer para ser feliz, pero eso llegó un momento que a mí no me llenaba, encontraba un vacío, y como todos los escritores, creo, yo casi me la juego, del desarrollo personal has tenido que pasar a tocar fondo y decir, bueno, pues la vida tiene que verse de otra manera. Entonces a partir de ahí sí conecté con el desarrollo personal y a partir de ahí me debo los libros y entendí que a través de una inspiración pues se puede crear ese libro que tú echas de menos, porque empiezas a leer y dices, pero esto a mí no me encaja, yo lo haría así. Entonces si no hay un libro en la librería o en el mundo, tienes que crearlo. Entonces eso es lo que hice, crearlo desde mi visión, mi experiencia, mi punto de vista. Claro. Vive como sueñas. Luego recordaremos el título del segundo y el tercer libro. Y todo, son libros de ayuda o de autoayuda basadas o basado en la experiencia que tienes en tu profesión. Sí, exactamente. Realmente, bueno, a quien no le gusta autoayuda, pues podemos decir desarrollo personal, crecimiento personal. Porque mira, en el tiempo que estamos, Javi, parece algo descafeinado el desarrollo personal, pero te diré que el desarrollo personal es lo que te va a dar unas relaciones maravillosas, te va a dar una salud de hierro,
para afrontar, por ejemplo, esta situación que estamos atravesando. Y luego te va a dar también dinero, un dinero feliz, porque está conectado a tu pasión. Es decir, tú imagínate, si estamos 70 años trabajando, estamos trabajando en un trabajo que no nos gusta, que sobrevivimos, que estamos envueltos en esa dinámica, que no nos llena. Pues tú imagínate poderlo conectar con tu propósito de vida. ¿Qué quiere decir eso? A tu pasión. Y tu pasión, poderla hacer negocio y con ello conseguir resultados, porque si no estaríamos hablando de algo imaginario, algo que, algo que no llega a ser real, pero sí te digo que lo que yo toco es el iceberg en la profundidad de la mente inconsciente, que esto ya lleva siglos y siglos. O sea, no estoy descubriendo nada nuevo, todo lo que está hecho bajo el sol está descubierto, pero es verdad que yo lo hablo desde mi experiencia. Y lo que sí he echado de menos en muchos cursos de formación que he hecho o libros es la facilidad de poder entender los conceptos, de poder cambiar desde la mente inconsciente, el subconsciente. ¿Y qué es eso de la mente inconsciente? Pues mira, te diré que tu corazón, el mío, los pulmones van de una manera involuntaria. Entonces, ¿qué se puede hacer? ¿Cómo podemos explorar esa mente inconsciente que el 98%, Javi, que yo diría el 100%, de nuestros actos diarios en nuestra vida son automáticos y no sabemos por qué nos metemos en ciertos asuntos, no sabemos por qué? Entonces, eso es lo que me motiva a mí en la exploración de esa mente inconsciente, del subconsciente, porque es algo maravilloso y brutal. ya te lo digo. Claro. Pues Juan Carlos Menchón, hoy te hemos tenido en la Jungla Regional, por cierto, entrevista que a los oyentes del fin de semana, el viernes y el próximo lunes también les ofreceremos, pero sí me gustaría que le mandes un mensaje a quienes en este momento están escuchando y que necesitan precisamente de ese empujón, de esa inyección, de esa orientación. ¿Y a qué sector de edades van dirigidos los 3 libros, tu trilogía? ¿O esta saga? Sí, realmente el avatar, no porque yo lo configuro así, sino he visto qué efecto y quién... Mira, sobre todo va dirigido a mujeres. Las mujeres son, de alguna manera, la parte emocional y consciente, pues tienen una parte como más desarrollada que el hombre. No todo es así, ¿no? Que los hombres no se enfaden, y yo soy hombre, ¿no? Pero es verdad que las mujeres entre 25 y 55 años en ese desarrollo es un poco mi avatar. Pero yo ya te digo que cualquier persona que quiera hacerse cargo de su vida, que quiera responsabilizarse de algo que está, que no te encuentras bien o no sabes cómo darle sentido a tu vida, pues esta saga es para ella. Ahora, ¿y qué le diría a aquella persona que lo está pasando mal? Mira, yo le diría que nosotros somos responsables de nuestra vida. Es decir, dejémonos las excusas, dejémonos las cosas que ya no nos están viniendo bien, dejemos las quejas. Vienen, Javi, tiempos difíciles. A nivel de salud lo estamos viendo, pero a nivel económico también hay una dificultad añadida, con lo cual, si no nos hacemos cargo de nuestra vida, pues no se van a hacer cargo de nuestra vida otros. Sí. Ya sea tu jefe, ya sea tu pareja que no está bien, ya sea lo que sea, fuera de ti se hará cargo, y te diré que eso es una manera, pues, digamos, muy superflua, ¿no?, de llevar la vida. Yo creo que te tienes que acercar, tienes que coger las riendas. Y es posible, porque yo lo he visto verdaderas transformaciones. Lo que pasa es que necesitamos una mentalidad abierta, entender qué nos está pasando y por qué nos está pasando. Y cuando entendemos eso, ya te digo que todo se hace más fácil, Javi. Sí. Vamos a dar los 3 títulos para que los oyentes sepan buscarlos y los puedan pedir, y sobre todo la página web. Adelante. Sí. Con poner saga Vive como sueñas van a aparecer los 3. Pero los títulos diferenciados, el primero, que da título a toda la saga, Vive como sueñas; el segundo, Vuelvo a nacer; y el tercero, Un lugar para soñar despierto. Uh-huh. La página web, Javi, es juancarlosmenchoncisneros.es. Perfecto. Y Juan Carlos, simplemente pues decirte que tanto Vive como sueñas, Vuelvo a nacer o Un lugar para soñar despierto, son 3 ayudas importantísimas para toda la población, y a nuestros oyentes decirles que seguirás creando. Imagino que es una trilogía, es una saga, pero que esto no va a quedar aquí, que estarás ya pensando en cómo continuar. Sí, Javi, realmente los 3 lo que te ayudan es salir de ese pozo, de esa angustia, de eso que no te deja vivir. Y luego el cuarto, sí es verdad que lo llevo avanzado. El cuarto pues está haciéndose, ¿no?, en el horno.
Y sí es verdad que una vez que tú conectas con tu propósito ya no puedes dejar de hacerlo. Es decir, ya a mí me hierve, ya dentro ya tengo que dar el mensaje, tengo que compartir y de alguna manera servir mejor, ¿sabes? Es decir, yo en esta vida he pasado, digo, bueno, pues voy a intentar aportar algo. Si puede ser bueno, mejor. Si no es tan bueno, bueno, pues lo he hecho con la mejor intención. Entonces yo creo que estamos hechos para servir y si no sirves creo que no tiene sentido la vida, porque quedarte toda tu experiencia, sabiduría, lo que tú quieras, ¿no? Para ti y no poder ayudar al otro, no poder acompañarlo, ¿sabes? Más que ayudarlo, me gusta de acompañar, que no va empujando a la persona, no, tienes que hacer esto, no, tienes más que consejos de mí, es acompañarlo, brindarle una nueva oportunidad y eso la verdad que me apasiona. Y el cuarto libro se está desarrollando, aunque no está publicado aún. Claro, pues yo ya te invito a que cuando tengamos el cuarto libro, ya sabes, micrófono abierto y altavoces a tu entera disposición en la Jungla Regional y en la provincia de Almería y Granada, y sobre todo que sepamos más de ti y más a menudo, tanto de ese nuevo libro como para cualquier otra noticia que quieras transmitir a los oyentes en las próximas semanas o fechas. Juan Carlos, vamos a dar la página web, porque luego los oyentes nos dejan llamadas perdidas, mensajes, y vamos a recordar la página web donde poder comprar ya cualquiera de los 3 libros que tienes, tanto el Vive como sueñas, Vuelvo a nacer o el Un lugar para soñar despierto. ¿En qué página web? Sí, www.juancarlosmenchoncisneros.es. Perfecto. Juan Carlos, te envío un abrazo muy grande y en nombre de los oyentes, darte las gracias por esas 3 obras que ayudan a pasar los momentos en los que estamos y a entender la situación en la que podemos estar ahora o en un futuro y a saber sobrellevarla para, como tú dices, que nadie dirija tu vida, sino que seas tú mismo, tú misma, quien lleve, no digo las riendas, pero sí el camino de tu destino, que te dejes llevar lo justo. Exacto, Javi. Un abrazo muy grande, Juan Carlos, y hasta muy pronto de nuevo en la jungla. Muchas gracias, Javi, por la oportunidad y a los oyentes por estar ahí. Gracias. Un placer, hasta muy pronto.